السلام عليكم. انا من قبل ما ن démarrer من تيزي وزو، j'ai dans ma tête monsieur قرباج، président de la ligue، يعني ماشي، c'était un gars correct. Il y a des fois يردوا له عليه la programmation des arbitres ولا des rencontres. على بالي خاطئ، على بالي خاطئ، mais maintenant انت هضر مدوار هضر، لازم نتعرفوا avant les matchs اشكون اللي qui désigne les arbitres، اشكون اللي désigne les arbitres. فوق انا دوك حنا نعرف. Voilà. لقاو له حاجه، هو قدامي لقاو حاجه اللي ماشي مليحه تاع قرباج ولا لا، quelque chose de c'est pas lui la désignation، c'est pas lui، mais un peu de respect quand même، c'est quelqu'un qui a travaillé et il doit continuer، وان شاء الله حتى 2019 président. انا السلام عليكم، السلام عليكم يا جماعة. على كل حال، على كل حال.